Voilà, bonjour à tous. Alors, je vais essayer aujourd'hui de vous faire une vidéo par rapport à l'électricité donc en camping-car. Ça devient un sujet très souvent demandé sur les forums, sur les groupes, tout ça de Facebook et autres. Et on n'a pas tout le temps des réponses très claires par rapport à tout ça. Alors, tout d'abord, il faut savoir que moi, je suis un passionné d'électricité depuis l'enfance. C'est vraiment qu'une passion, donc je ne travaille pas là-dedans. Mais depuis, je vais dire, quelques années, je suis à mon 3e camping-car et j'ai pu, comment je vais dire, j'ai pu évoluer au niveau de mon installation électrique et j'ai pu aussi apprendre de mes erreurs. Alors, la première chose qui me frappe toujours, c'est que je vois souvent dans les groupes, j'ai besoin de 220 volts pour alimenter ma cafetière. Ça, c'est quelque chose qu'on voit très souvent. Voilà, j'ai envie de faire mon Senseo ou des choses comme ça. Alors, il faut savoir qu'en camping-car, des projets comme ça de vouloir faire fonctionner des cafetières, ce sont des consommables énergivores qui demandent énormément d'ampérage. Il faut savoir que le nombre de watts en électricité, que ce soit en 12 volts ou en 220 volts, le watt reste identique. Ce qui est différent, c'est l'ampérage. Alors l'ampérage tiré sur du 220 sera beaucoup plus petit qu'un ampérage tiré sur du 12 volts. Alors il y a un calcul très simple. On divise les watts par le nombre de volts. Du coup, quand on divise 2000 watts par 12, on va avoir énormément d'ampères demandés. Au plus l'ampérage est élevé, au plus on va devoir partir sur un câblage beaucoup plus épais, ce qui est tout à fait normal. Alors, moi personnellement, je vous demanderais plutôt de limiter votre consommation aux choses utiles. Le camping-car, c'est fait pour profiter. C'est un mode totalement nomade qui est différent que celui de la maison. Puis voilà, faites un café avec une cafetière italienne. Faites comme moi, prenez le petit modèle, vous mettez des pastilles de Senseo, ça fonctionne super bien et ça consomme pas d'électricité. Maintenant, libre à vous de faire ce que vous voulez. Alors, il faut tout d'abord étudier ce que vous avez besoin de faire. Comment je vais dire, tout consommable en fait va utiliser un nombre de watts. Une TV, le téléphone, l'ordinateur portable. Donc tous ces consommables, à l'arrière de vos appareils, il y a le nombre de watts de consommation. Du coup, vous devez diviser ce nombre par 12 volts pour savoir l'ampérage. Alors moi, je vais vous montrer mon installation à moi. Et comme ça, vous allez un petit peu mieux comprendre. Donc moi, tout d'abord, pour commencer, je n'ai pas un frigo Trimix. Moi, j'ai un frigo à compression qui est un frigo en 12 volts. Ce qui signifie que je n'ai pas de gaz et qu'il ne tourne pas en 220. Donc c'est pas un Trimix. Mon frigo est mon plus gros consommable. Lui, en été, il me pompe de l'énergie, mais c'est... Voilà, moi, personnellement, oui, il refroidit comme un frigo de maison, mais je regrette quand même pas mal parce qu'on mange beaucoup en extérieur et du coup, si c'est possible à l'avenir de reprendre un frigo Trimix dans les mêmes modèles, voilà, ben j'essaierai de le faire parce que voilà, ça consomme énormément. Ensuite, j'ai une télévision, j'ai un petit décodeur, j'ai mon système d'éclairage et tout ça, ma pompe à eau. Mais j'ai créé 2 circuits séparés. J'ai un premier circuit qui est connecté sur ma batterie à l'avant. Donc à l'avant, pour être clair, j'ai la batterie moteur et la batterie cellule. La batterie moteur va me permettre de démarrer, d'alimenter tout ce qui est dans ma cabine. Et la batterie cellule, tout ce qui est en fait éclairage, pompe à eau et tout ça. Et j'ai une batterie au lithium. Cette batterie au lithium de 150 ampères n'alimente uniquement le frigo et mon convertisseur en 220 volts. Pourquoi ? Mais comme ça, j'ai 2 circuits totalement séparés et mes gros consommables sont sur ma batterie au lithium. Alors, je prends mon téléphone et je vous montre. Donc j'ai le 220 ici,
sur 375 watts de Victron qui alimente donc ma télévision et mes petits appareils, mon décodeur, mes petits haut-parleurs là. Et ensuite, j'ai mon frigo qui est ici, qui lui est également connecté dessus. Alors le frigo à la base, c'était pas d'origine. Le frigo d'origine était connecté sur la batterie cellule, la batterie ici. Mais bon, ça partait assez vite et du coup, ça m'embêtait. Donc qu'est-ce que j'ai fait? Je suis venu installer une batterie ici au lithium. Cette batterie au lithium, comme je vous ai dit, alimente mon frigo qui est là. Donc j'ai refait un trou, je suis repassé par en dessous pour me ponter sur le câble d'origine que j'ai sectionné évidemment pour avoir mon frigo séparé sur cette batterie. J'ai mon MPPT Victron qui est un 100/30. Alors la signification c'est 100 volts 30 ampères maximum. Ok, 100 volts 30 ampères maximum. J'ai un shunt où tous les pôles négatifs sont connectés pour me donner une vue de ma consommation donc sur le petit écran que j'ai mis là en direct. J'ai également un coupleur séparateur que j'ai pris sur AliExpress qui lui me permet de régler le pontage donc avec ma batterie de devant. Donc pour rappel, quand mon moteur est en route, l'alternateur envoie du jus. Si j'en ai envie, je peux l'activer et le courant va venir ici. Donc je le mets soit en manuel, soit en automatique. Ceux de Victron, c'est tout le temps automatique et moi ça m'embête parce que je le mets seulement quand j'en ai besoin. Donc là, il est désactivé, il est en manuel. Alors, j'ai donc mon petit écran que j'ai également acheté ici sur AliExpress qui me permet de voir ma consommation en direct. Donc là, on peut voir que j'ai 100% de batterie, je suis à 13.4 volts et j'ai 1 ampère 40 qui est occupé de s'enlever. Sachant que je n'ai que ma télévision avec mon petit décodeur ici. On va maintenant allumer le frigo, puisque lui est connecté dessus. Et en allumant mon frigo, surprise, j'ai une consommation, je ne sais pas si vous arrivez à voir, parce que voilà, comme je fais tout ça avec le téléphone, de plus ou moins 8 ampères au total qui sont occupés de s'enlever, un peu plus de 100 watts. Donc il me resterait une trentaine d'heures d'autonomie. Une trentaine d'heures d'autonomie sans soleil, parce que j'ai au-dessus ici 400 watts de panneaux solaires. Malheureusement, le temps n'est pas trop au rendez-vous. Donc, pourquoi j'ai mis 400 watts de panneaux solaires? Pour être sûr que quand je pars en vacances, j'ai toujours assez d'énergie qui va subvenir à mes besoins. Ok? Alors, le Victron MPPT va s'enclencher et donner l'autorisation aux panneaux solaires de donner de l'énergie seulement quand il arrive à une certaine tension. Là, ma tension est encore trop élevée pour que les panneaux solaires viennent subvenir à mes besoins. Ensuite, les panneaux solaires vont venir donner l'énergie qui me manque ou combler la totalité. Alors, j'ai également installé deux petits allume-cigares qui sont également connectés sur cette batterie en direct, qui me permettrait de connecter le PC portable avec un chargeur en 12 volts en allume-cigare. Alors en direct sur la batterie, parce que si vous commencez, je prends l'exemple de ma batterie donc dans le moteur cellule ici général, et je viendrai me ponter par exemple sur celui-ci, ce 12 volts-ci que j'ai également. Voilà. Eh ben, il n'y a pas assez d'énergie en fait qui arrive, puisque c'est divisé, il y a déjà les lumières, ci, ça, donc il y a beaucoup de câbles qui sont tirés avant d'arriver à cette prise-là. Donc là, on part sur une prise directe connectée à la batterie, vraiment le plus proche. Donc ça permet de ne pas avoir de perte d'électricité. Je peux charger également mon aspirateur qui est là. C'est un aspirateur de chez Action, tout simplement, avec des petites batteries. Donc je viens connecter le chargeur de batterie sans problème. Je charge mon vélo électrique. Lui consomme énormément. Là on part à 12 à 14 ampères
quand mon vélo électrique est en charge. Donc ça, c'est le plus gros de mes consommables. Donc là, je vais essayer de charger mon vélo électrique uniquement quand j'ai une prise de 220 volts. Alors, être 100% autonome, ça dépend 100% comment je vais, dans quelle situation. Donc 100% autonome, le temps de partir dans un camping, ou 100% autonome parce que vous voulez vivre dedans. Alors 100% autonome en voulant vivre dans son camping-car, c'est pas avec 400 watts qu'on s'en sort. Faut être bien conscient de ça. Avec 400 watts ici de panneaux solaires sur mon toit, moi je m'en sors avec mon frigo qui tourne tout le temps pendant maximum 48 heures. Après ça, il faut au moins que je roule aussi pour avoir l'alternateur, le soleil, pour que ça puisse recharger. Je suis jamais 100% autonome. Et aussi pourquoi? Parce qu'avec le camping-car, je fais quoi? Je m'expose jamais en plein soleil. Le seul moment où je suis en plein soleil, c'est quand je roule. Vous imaginez bien que c'est bien les panneaux solaires, on se met au soleil, on a de l'énergie. Le camping-car ici en plein soleil, c'est 40 degrés à l'intérieur si je ne me mets pas à l'ombre. Donc ça, il faut bien être conscient de ça. C'est que le solaire, c'est bien, mais le solaire, il a besoin de soleil. Moi, quand je m'installe quelque part, avant d'arriver à ma destination, je vais quand même me mettre à l'ombre. Donc ça, faut bien comprendre. Mais donc, je suis 100% autonome pour mes déplacements dans le sud de la France. Je pars dans le sud, je vais mettre 4 jours pour y arriver, parce que je vais profiter sur la route de m'arrêter un petit peu partout, de découvrir des beaux petits villages et tout ça, mais je vais me mettre à l'ombre. Je sais que quand je suis arrivé quelque part, je peux rester au minimum 24 à maximum 48 heures avant de reprendre la route. Et voilà. Et du coup, après, en reprenant la route, je suis plus à l'ombre, je suis en plein soleil, j'ai l'alternateur, donc ça charge assez rapidement. Mais voilà, il faut bien comprendre tout ça. Alors, ceux qui veulent des gros convertisseurs de 3000, 4000 watts pour alimenter des cafetières, c'est un peu bête parce que voilà, vous allez consommer beaucoup d'énergie. Bon, même si la cafetière, c'est que pendant une minute et demie maximum, ça sert à rien. C'est des choses que moi j'ai fait à l'époque et au final, je sais pas si elle est dedans, mais voilà. Je mets des pastilles de Senseo dans celle-ci, 5 minutes et mon café est prêt. Donc ça, franchement, ne faites pas ces bêtises-là. Mais voilà, vous voyez qu'avec un système comme moi, vous pouvez vraiment être 100% autonome pour vos petits déplacements de vacances. Et vous n'êtes jamais sans courant. Le soir, ben voilà, vous avez envie de regarder la TV, vous mettez la TV. Vous voyez, moi, la TV ici est allumée. Pourtant, c'est une TV 220, c'est pas une TV 12 volts. Hein. Là, je vais vous montrer. Alors moi je fonctionne avec un système, je pense que les gens vous avez compris, qui n'est pas la parabole en tout cas. Et voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas si vous avez des questions à me poser par rapport à votre installation. J'essaierai d'y répondre au mieux avec l'expérience que j'ai dans le domaine. Allez, à bientôt sur la route. Salut, salut!